Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Rangiro. Oke, Rangiro kali ini akan membongkar backdoor Oppo A5s. Dan untuk pembongkaran sendiri harus menggunakan blower ini ya, atau pemanas. Setelah dirasa panas lalu dicongkel menggunakan cutter seperti ini ya, untuk membuka celah backdoor. Lalu kita masukkan bekas touchscreen untuk menyeset backdoornya ya. Kalau masih perawan tuh apa-apa susah ya. Ini Oppo-nya belum sama sekali pernah dibongkar, jadi susah. Kalau sudah masuk touchscreen seperti itu udah enak ya, tinggal kita panaskan lagi lalu kita jalankan touchscreen-nya, otomatis langsung ambrol lem-lemnya ya. Tapi hati-hati, itu biasanya ada fleksibel fingerprint tapi belum tahu titiknya di sebelah mana. Oh, nggak taunya di bawah kamera ya, fleksibel fingerprint. Nah, ini dia fleksibelnya, jangan sampai robek nanti malah nombor. Buka bautnya dulu lalu kita congkel klemnya, baru kita buka soket fleksibel fingerprintnya. Kalau sudah terbuka begini sudah aman. Cukup sekian video dari Rangiro, mudah-mudahan dapat membantu untuk pembongkaran backdoor Oppo A5s. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di video-video berikutnya.